Kopisanangan toinsanan, ngaran ku nopo nga i Basi Vanessa Mazagi. Mantad oku SK Pandan Mandamai Pitas. Biano, poporongou oku dikoyu iso susuyan i kihuhu do kuang id kotogisan. Insan tadau di pogulu po, haro misasawo di kopisasawo. Kaawi nopo i karamayan pisawaan diolo. Uli no yolo hilo lamin di kusai i roitan do maya wagu. Koinsomok nopo yolo di kuang do batu luang. Tigok ka milot tongus topohod om minituong. Mitanud do rasam tasapou, paara-arau no yolo luminunggu. Suang no yolo id kuang di. Au alaid kotodu no i rasam. Pongitatanud no yolo simonoliwan nga nokotohuri i sinawaan do simonoliwan. Potunuyo no di sinawaan. No di sinawaan o longon disido do mokigayat di sawo disido. Koigitai no di sawo o longon. Tigok ka do hunsut i tana. Anatasai no di sawo minamagayat nga au nokosoliwan. Di posinsing pisawaan diolo. Di posinsing pisawaan o nanu di kusai. Haro nogi otumbayaan do nasawo di kaka di mongion-ngion. Id koang i tondu tu haro koumbal kokito do sumandak tolumis. Id puun nunuk id doros do kuang di. Kinoyonon nopo diti nga pinungaran do batu luang. Hilo id togisan watas Kuala Penyu. Iri rino susuyan ku, pounsikou om kotobian tadau Kaamatan, Kaamatan pongubasanan pisompuruan.